Amigas, amigos, bienvenidos al show. Bienvenidos a una nueva propuesta musical de historia y de disfrutar esto tan maravilloso que es la música del mundo. Y hoy en el comienzo lo vamos a hacer compartiendo un tema de los cuatro genios de Liverpool, los Beatles. Vamos a comenzar con la canción And I'll Love Her, que en español sería Y Yo La Amo, una balada del grupo británico. Es el quinto tema del álbum Her Heart Dies At Night y se publicó como sencillo en los Estados Unidos en julio de 1964, alcanzando el puesto número 12 en la lista Billboard. La canción fue compuesta por Paul McCartney y dentro de su estructura lo más característico es el sonido de la guitarra española de Harrison y los bongos de Ringo Starr. Paul compuso la canción cuando aún se encontraba en pareja con la actriz londinense Jane Asher, por lo que la prensa de aquel país creyó que la canción hablaba de su relación justamente con esta actriz, algo que años después el propio McCartney desmintió. Comenzamos entonces este Bienvenidos al Show con este And I'll Love Her, The Beatles. I give her all my love, that's all I do. And if you saw my love, you'd love her too. I love her, she gives me everything and tenderly. The kiss my lover brings, she brings to me, and I love her. A love like ours could never die, as long as I have you near me. Bright are the stars that shine, dark is the sky. I know this love of mine will never die, and I love her. Stars that shine, dark is the sky. I know this love of mine will never die, and I love her. La música ahora de quien es apodado el trovador de América y es considerado uno de los artistas más exitosos de Iberoamérica. Cantautor, compositor, arreglista, músico, productor musical guatemalteco. Su música varía desde las baladas al pop latino, el rock, pop rock, música cubana. Más recientemente ha incluido actuaciones a capela y una mezcla
también de música tejana, norteña y de música afroamericana y latina. Se estima que ha vendido más de 80 millones de copias de disco a lo largo de su carrera. Con frecuencia aborda temas de amor y temas sociales como el racismo, la transexualidad, el secuestro, la violación, la migración, el aborto, la religión, la prostitución, la política, la justicia y hechos contingentes de atentados, terroristas o conspiraciones. Ha editado más de 20 álbumes sin contar los álbumes recopilatorios ni las bandas sonoras de films y novelas, y ha editado 22 DVD en vivo. Cuando tenía 7 años, su padre le regaló la primera guitarra y en el año 88 llegó a la República Argentina a participar del Festival OTI. Se quedó a vivir allí y cantaba en un piano bar de un hotel que le aseguraba la habitación, el desayuno, y luego se acercaba a otros bares y también a la calle Florida, donde la mayoría de los artistas callejeros de la zona presentaban sus propias actuaciones. Sony Music lo rechazó un montón de veces e incluso un productor de esa empresa en algún momento, después de escuchar alguna de sus canciones, le dijo que se dedicara a otra cosa. Cuánto equivocado estaba, ¿verdad? Continuamos este Bienvenidos al Show con Ricardo Arjona junto a Intocables, con un tema publicado en el año 2005 en el disco Adentro, Mojado. De camisas, un sombrero, su vocación de aventurero, 6 consejos, 7 fotos, 1000 recuerdos. Empacó sus ganas de quedarse, su condición de transformarse en el hombre que soñó y no ha logrado. Dijo adiós con una mueca disfrazada de sonrisa y le suplicó a su Dios, crucificado en la repisa, el resguardo de los suyos. Y perforó la frontera como pudo. Si la luna suave se desliza por cualquier cornisa sin permiso alguno, ¿por qué mojado precisa comprobar con visas que no esté Neptuno? El mojado tiene ganas de secarse, el mojado está mojado por las lágrimas que bota la nostalgia. El mojado, el indocumentado, carga el bulto que legal no cargaría mi obligado. El suplicio de un papel lo ha convertido en fugitivo y no esté aquí porque su nombre no aparece en los archivos, ni es de allá porque se fue. Si la luna suave se desliza por cualquier cornisa sin permiso alguno, porque el mojado precisa comprobar con visas que no esté Neptuno. Mojado, sabe a mentira tu verdad, sabe a tristeza la ansiedad de ver un freeway y soñar con la vereda que conduce hasta tu casa. Mojado, mojado de tanto llorar, sabiendo que en algún lugar espera un beso haciendo pausa desde el día en que te marchaste. Thank you.
que no esté Neptuno. Si la brisa universal se extiende el día en que nacemos y caduca en la muerte, ¿por qué te persiguen mojado? Si el cónsul de los cielos ya te dio permiso. Bye.
y compartíamos la música de Phil Collins, cantante, baterista, compositor, productor y actor británico, uno de los artistas de mayores éxitos de la música pop. Entre 1984 y 1989 ha liderado la lista de éxitos estadounidenses de Billboard del Top 100 como cantante en 8 ocasiones, 7 como solista y una con su agrupación Genesis, banda de la que fue miembro entre el 70 y el 96. Ha ganado numerosos premios musicales a lo largo de toda su carrera, incluyendo 7 premios Grammy y 5 premios Brit, entre ellos a mejor artista británico en 3 ocasiones. También un premio de la Academia y 2 Globos de Oro por su trabajo en bandas sonoras. Collins es uno de los 3 artistas pop, junto a Paul McCartney y Michael Jackson, que han vendido más de 100 millones de álbumes en todo el mundo, tanto en su carrera solista como formando parte de la banda Genesis. En el 2008 ocupó el puesto 22 de la lista de los 100 mejores artistas de todos los tiempos según la revista Billboard. Fue incluido en el Salón de la Fama como miembro de Genesis en el 2010 y es un defensor de los derechos de los animales y apoya a la asociación PETA, también la fundación caritativa sudafricana Topsy Foundation, que proporciona servicios de ayuda a comunidades rurales con bajos recursos, abordando temas especialmente preocupantes en las zonas como el SIDA y la pobreza extrema. Es oportuno agregar que el músico dona todos sus derechos de autor obtenidos en Sudáfrica para esta organización. Del mismo modo, apadrina una pequeña organización benéfica del Reino Unido que trabaja para combatir la pobreza infantil en Brasil. Phil Collins, Another Day in Paradise, aquí en Bienvenidos al Show. Y continuamos con el cantautor español Ismael Serrano, de la nueva generación de cantautores aparecida en los años 90, que recoge influencias de Serrat, Aute, Joaquín Sabina, Silvio Rodríguez, así como de poetas como Luis García Montero o Mario Benedetti. Nació en Madrid en 1974, en el 97 grabó su primer álbum Atrapados en Azul, el cual explora el género de la canción protesta e incluye uno de sus temas más populares, Papá, cuéntame otra vez. Con ese primer trabajo consiguió el disco platino en España y se dio a conocer en toda América Latina, obteniendo además disco de oro en Argentina. Cuenta con casi 20 trabajos discográficos y ha editado 3 libros de poemas. Ismael Serrano, Elegía. No reponen ya tus cintas en la vieja filmoteca. Vendedores ambulantes se toman el librio y el día triste está hasta la madera. Oye, los suburbios celestes invitan el peor antro a unos vinos, el Durruti, un SEA 124 te espera en la salida con el motor encendido. Tocan trompetas divinas una canción de los Chichos. Ya eras carne de trena, luego bebiste espejismos por la aguja. Nunca cupo tanta rabia en una celda y la cirrosis te frustró la última fuga. La justicia es implacable con los que no tienen guita y solo queda resistir.
La vida en la periferia, cruel, siempre abre una herida. Tú fuiste su cicatriz. Hoy en los suburbios del este te invitan el peor antro, a unos vinos el durro y un SEA 124. Te espera en la salida con el motor encendido. Tocan trompetas divinas una canción de los chichos. Oye, los suburbios celestes, un SEA 124 te espera en la salida con el motor encendido. Tocan trompetas divinas una canción de los chichos. El Durruti, un SEA 124 te espera en la salida con el moto calentito. Toca en el baro un ángel, una rumba de los chichos. Libre, libre quiero ser, quiero ser, quiero ser libre. That's why she let me go so far. Mama tried to stop me short of stealing. Y al final hoy de este Bienvenidos al Show lo vamos a hacer con un tema de música country. Willie Nelson, nacido en 1933 en los Estados Unidos, es compositor, cantante, guitarrista de este estilo musical. El éxito de crítica de su álbum Jonathan Wheeler del año 73 y Stardust del año 79 convirtieron a Willie Nelson en uno de los artistas más reconocidos de la música country. Nacido durante la Gran Depresión y criado por sus abuelos, compuso su primera canción a los 7 años y se unió a su primera banda a los 10. Durante sus años en la escuela secundaria actuó como cantante y guitarrista del grupo Bohemian Polka. Después de graduarse en el 50 se unió a la Fuerza Aérea, pero fue rechazado debido a problemas en la espalda. A su regreso asistió al Babylon University, pero lo abandonó para dedicarse enteramente a la música. Durante la década del 90 y el 2000, Nelson salió constantemente de gira y grabó varios discos, incluyendo el disco Teatro, y tocó con otros artistas contemporáneos. Nelson es un miembro activo de varias fundaciones, junto a Neil Young y John Mellencamp, dos grandes de la música norteamericana también, fundó la Farm Aid en 1985 para asistir y aumentar la conciencia sobre la importancia de la agricultura familiar, y es además un firme defensor del biocombustible. En el 2004, él y su mujer Annie se convirtieron en socios en la construcción de dos plantas de Pacific Biodiesel, una en Oregon y la otra en Texas. Un año después fundó la Willie Nelson Biodiesel, una compañía que comercializa biodiesel en las paradas de camiones a precio de costo. Defensor también del movimiento LGBT, Nelson publicó en el año 2006 una versión del tema Ned Sublight. Ha editado más de 80 discos a lo largo de su carrera y ha participado en diversas películas como actor secundario. El final hoy, Willie Nelson y este Into Holy Hell. I can't sell my mama short on loving me. I guess that's why she let me go so far. Mama tried to stop me short of stealing. I guess that's why I had to steal that car.
told me not to smoke it, but I did, and it took me far away. And I turned out to be the only hell my mama ever raised. Well, I rode into Atlanta, stolen tags and almost out of gas. I had to get some money, but lately I've learned how to get it fast. Those neon lights were calling me, and somehow I just had to get downtown. So I reached into the glove box, another liquor store went down. And I said, precious memories, take me back to the good old days. Let me hear my mama sing, Rock of Ages cleft for me. She tried to turn me on to Jesus, but I turned on to the devil's ways. And I turned out to be the only hell my mama ever raised. Well, they put them handcuffs on me, Lord, how I fought to resist. But the agent clamped them tighter till that metal bit into my wrist. They took my belt and my billfold, my fingerprints and the profile of my face. And then they locked away the only hell my mama ever raised. And I'd sing, precious memories, take me back to the good old days. Let me hear my mama sing, the Rock of Ages cleft for me. She tried to turn me on to Jesus, but I turned on to the devil's ways. And I turned out to be the only hell my mama ever raised. Help my mom.